Welcome to today Fresh Manna. Word dey create your reality. Hebrew 11:3. Na through faith we take understand say God create everything with him word. So the things wey we dey see so, na God make them from wetin wey we no dey see. Bible talk say word get power to create, especially na God word get power, na him get that power pass. When God talk, na him word start. Him talk make everything get light for Genesis 1. This one mean say wetin God talk fit create anything wey no dey before. E no be joke. God word strong. E get power to make wetin him talk happen, as Isaiah 55:11 talk. Many times we dey talk joke, but no be so for spiritual world. I teach my children from when dem small say make no joke with word, because say spiritual no get comedy. The angel and demons dem go laugh your, dem no dey laugh for your joke. Every word get power. Proverbs 18:21 talk say tongue get power to kill or give life. So the word wey you dey talk so, e fit build or destroy your world. For spiritual side, no be play play. Every word get meaning and power. Hebrew 4:12 talk say God word dey alive and get power pass any sword. E fit divide soul and spirit. This one show say word no be small thing. E fit affect how we dey feel and the way wey things dey turn out. So, word dey create your reality. E balance with God word say, Bible say anything wey we talk get power. God talk all the things into existence. So make we talk faith, true word with God word, or our speech fit bring better things. Spiritually, we no get empty word or joke word. Bible warn say make we no talk anyhow, but make we talk words wey get life, faith, and truth every time. Imagine say God talk something wey you really want to hear, then God come turn around, come say, "Nah, na joke I dey joke o. I no dey serious." E no make sense, abi? Na so e suppose to be for us too. Genesis 1 and Hebrew 11 talk the same thing about word wey create reality. Genesis show say God voice create light and everything. Hebrew 11:3 talk about faith when we believe say universe take come from word, because say wetin we see come from something wey no dey visible. Genesis show the actual creation. Hebrew explain how faith and trust, how faith and the trust on the word of God dey create everything wey dey inside and outside our eye. So make we dey careful for how we dey talk. Talk only wetin suppose be talk. Angels dey hear everything. Dem dey wait to follow your order. No joke or confuse them. Enemy go carry your negative word run go, because say go cause wahala for you, because na wetin dem hear. Make your word dey deliberate, dey follow scripture, full of faith and love. Na so you go dey join God to make better things happen spiritually for your life and for people wey dey around you. E no matter wetin you dey talk, make you talk the things wey you want to see and you want to know. Make you talk the things wey dey aligned with the word of God and the purpose of God. Make you no talk wetin the enemy dem go take cause katakata and wahala for your life. Make you come think on this reflection question dem. How you dey aware say your tongue get power to give life or death? Na which kind fruit na your word dey bring? E don happen say you talk word wey pain or spoil things? How you wan take change that one? How many words dey show the matter for your heart? How you fit ask God to help you change so that your speech go better pass wetin e be now? How your own words show the creative power of God word, like wetin happen for creation? Make your prayer come be, "Papa God, I thank you for your word wey get creative power, wey dey bring everything into support. Help me make I control my tongue, make I dey talk life, blessings and faith every time. Make your word stay for my heart and comot from my mouth to heal, to give hope and to encourage those wey dey around me, so that I no go talk anyhow. In Jesus' name, amen." Make una follow us on our Fresh Manna channel dem. On Telegram na Fresh MD4. On WhatsApp na Fresh Manna channel. Or una fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Or una fit consider to partner with us to reach more people by sharing this message for una platform and with una contact to sow, or to sow a financial seed to the ministry to help us continue with the work wey we dey do so. We appreciate una generosity and una support. Una do.